The 31st FICU Summer World University Games will take place in Chengdu in southwest China's Sichuan province between July 28th and August 8th, featuring a total of 18 sports. Mehmet Günay, president of the Turkish University Sports Federation, said that China is expected to make further contributions to world sport by hosting the Summer Universiade. Tabii son yıllarda Çin'in sporda oldukça başarılı olduğunu görüyoruz. Gerek sporun musabık formlarında, gerekse spor teknolojilerinde, sporun bilimsel boyutlarında Çin'de oldukça başarılı çalışmalar var. Günümüzde özellikle sosyal medyanın etkisiyle ben takip ediyorum. Çin'den sürekli bildirimler var bize. Takip ediyoruz yakından. Oldukça da iyi hazırlandıklarını görüyoruz bu anlamda. Tabii ki bizi mutlu ediyor. Günay also emphasized the China's past success in blending different cultures in sports games and took the Chengdu Universiade as another opportunity to deepen cultural exchanges. Tabii bu anlamda spor zaten sadece yarışmak değil, aynı zamanda o ülkelerin tanıtımı, kültürlerin tanıtımı, kültürler arası etkileşim oldukça önemli gerçekleşiyor. Çin'in kültürünü tanımak, oradaki değerleri, tarihi değerleri, kültürel değerleri görmek, yerinde görmek, incelemek. Bununla birlikte sportif iletişimi, kültürel iletişime çevirebilmek fırsatı bizim için oldukça önemli.